Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita yang pada pagi ini merupakan majlis ilmu kita terakhir untuk tahun 2016. Agak lain nampaknya susunan kursi, macam ada dinner aja. Oh, yang belakang, Ustaz yakin belakang tu kosong saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sepatutnya pagi ini kita pakai buku, tapi karena Ustaz dah terlanjur buat nota ini, kita baca nama Allah yang ke-95. Tinggal 4 lagi untuk membolehkan Ustaz dalam cuti ini buat yang 5 lagi untuk langsung dicetak. Tapi ingat hadirin dan hadirat, nota-nota yang penuh dengan coret-coret ini jangan dibuang. Dikompil biar cucu-cucu nanti tengok atau aku dah belajar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Al-Asma'ul Husna siri yang ke-80, nama Allah yang ke-95. Tolong ikuti Al-Khabir. Dalil-dalil dari Al-Quran sungguh banyak, begitu juga dari hadis Nabi SAW tentang nama Al-Khabir ini. Antara lain firman Allah, tolong ikuti Al-Maidah ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillah. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu jadi orang-orang yang selalu menegakkan kebenaran karena Allah, menjadi saksi yang adil, dan janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. Berlaku adillah, karena adil itu lebih dekat kepada takwa, dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Khabirun diartikan dengan maha mengetahui. Bila ditanya, Ustaz, mengapa tidak alimun? Nah, disitulah nanti kita akan tahu beza alim, maha mengetahui, khabir juga maha mengetahui. Nanti kita akan jelaskan. Rupanya khabir ini dia lebih kepada masalah dalaman.
hati orang itu ikhlas ke tidak. Khabir lebih menjurus kepada dalaman, batin. Alim itu lebih kepada yang zahir. Itu sebabnya kalau Allah itu tahu yang zahir dan yang batin, betul tak bila Allah nanti menjadi hakim di mahkamah ilahi, betul tak timbul yang Allah itu menghukum tersalah? Betul tak? Tapi hakim di dunia, betul tak yang mereka hanya tahu yang zahir, yang batin tidak? Ada kemungkinan betul, ada kemungkinan salah. Tapi Allah tahu luar dalam. Okey, kita teruskan dengan makna Al-Khabir. Nama Allah Al-Khabiru termasuk ke dalam, tolong ikuti, mabadil mubalaghah. Bentuk yang menyatakan bersangatan, bersangat-sangatan, berlebih-lebihan. Oleh sebab itu kalau Allah itu dikatakan Al-Khabir, Maha mengetahui, jadi mengetahuinya Allah itu bersangat-sangatan sampai sekecil-kecilnya. Maksudnya jika ilmu pengetahuan Allah yang disandarkan kepada sesuatu yang tersembunyi dan kebatinan, maka ia disebut dengan khibrah. Tolong ikuti, khibrah. Al-Khabir itu nama, sedangkan sifat pula Al-Khibrah. Makna Al-Khabir ialah kemampuan mengetahui tentang hakikat sesuatu. Hadirin dan hadirat, manusia pun tahu juga, tapi bila bercakap tentang hakikat, kan kita tak tahu. Kita tahu adanya elektrik, tapi hakikat elektrik kita tak tahu. Kita tahu adanya roh, tapi hakikat roh kita tak tahu. Betul tak? Tapi Allah tahunya tentang sesuatu sampai kepada hakikatnya. Seperti firman Allah, tolong ikuti, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Dialah Allah yang Maha Pemurah, maka tanyakanlah kepada yang lebih mengetahui tentang Dia. Itu sebabnya perkara gaib termasuk nama Allah, sifat Allah, rujukan kita akal ke atau apa Allah kata, apa Rasul kata? Apa Allah kata dalam Quran, apa Rasul kata dalam hadis. Itu panduan dalam mempelajari nama dan sifat Allah. Al-Furqan ayat 59. Adapun nama Allah Al-Alimu, ini yang maknanya hampir sama dengan Al-Khabiru. Adapun nama Allah Al-Alimu, Maha mengetahui, dan nama Allah Al-Khabiru, Maha mengenal. Al-Khabir kadang-kadang diartikan juga dengan Maha mengenal. Kedua-dua nama Allah tersebut membawa makna kesempurnaan ilmu Allah. Hanya saja Al-Alimu, Allah mengetahui, menjurus pengetahuannya pada perkara-perkara yang zahir. Ingat poin penting itu, yang zahir. Sedangkan Al-Khabiru, Allah Maha mengenal, lebih menjurus kepada perkara-perkara yang tersembunyi. Betul tak? Tersembunyi itu lebih kepada yang batin. Yes. Yang tersirat. Oleh itu, dapatlah disimpulkan bahawa al-khibratu adalah lebih utama daripada al-ilmu.
Karena al-khibrah adalah pengetahuan dan pengalaman. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, apa makna al-ilmu? Ilmu pengetahuan. Betul tak? Diambil dari nama Allah yang mana? Al-alimu. Al-khibrah diambil dari kata nama Allah Al-khabiru. Dalam bahasa harian, al-khibrah yang diambil dari al-khabir, al-ilmu yang diambil daripada al-alim, al-ilmu knowledge, ilmu pengetahuan, al-khibrah pengalaman. Bahasa kita pengalaman. Betul tak ada slogan experience is the best teacher? Kalau tak salah macam itu kan. Pengalaman ini cukup, kadang-kadang lebih mendalam lagi dari sekedar. Tengok saja hari inilah ustaz-ustaz kita yang baru keluar dari universiti, belum pengalaman. Kadang-kadang gegabah dalam penyampaian, keras tak menentu. Walaupun sunnah yang dicakap, tapi karena pengalaman tak ada. Betul tak? Orang awam agak susah nak terima. Jadi pengalaman penting tak? Tolong ulang sekali lagi. Al-khibrah, al-ilmu. Sekarang nampak tak? Al-ilmu, knowledge, ilmu pengetahuan. Dia ada PhD, baru keluar dari universiti. Tapi kalau tak ada al-khibrah, tak jadi juga. Betul tak? Apa makna al-khibrah tadi? Yes. Pengalaman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan. Tetapi jika al-khabir dikaitkan dengan salah satu nama dari nama-nama Allah, maka ia mengandungi makna, tolong ikuti, al-khabiru huwallazi intaha ilmuhu ilal ihatah bibawatinil asya'i wa khafayaha. Ustaz tersalah baris itu. Bukan bibawatinu tetapi bibawatini. Huruf ba bila terletak di depan mesti noun itu baris bawah. Kita baca bismillah atau bismillah. Bismillah karena ba di depan. Tolong ulangi sekali lagi bahagian akhir. Bibawatinil asya'i wa khafayaha. Al-khabir sebagai nama Allah, maksudnya adalah ilmu. Ilmu Allah yang meliputi segala perkara yang tersembunyi. Jika demikian ilmu pengetahuan Allah tentang perkara yang tersembunyi, maka ini memberi isyarat. Lebih-lebih lagi lah betapa hebat ilmu Allah tentang perkara-perkara yang zahir dan nyata. Boleh faham maksudnya? Kalaulah apa yang ada di dalam hatimu saja Allah dah tahu, padahal itu tersembunyi, lebih-lebih lagi lah Allah Maha tahu apa yang nampak dan zahir. Betul tak? Hadirin dan hadirat. Sesuatu amal saleh diterima oleh Allah, Allah menilai dari sudut yang zahir saja ke atau zahir batin? Zahir batin. Zahir gerak-gerik, qiyam, ruku', i'tidal, bacaan zahir tak? Tetapi niat masuk tak? Masuk apa? Batin. Khusyuk masuk tak? Batin. Oleh sebab itu, yang paling layak menerima amalan seseorang adalah Allah. Sebab dia tahu zahir batin. Kita manusia biasa boleh tak tertipu dengan orang yang hanya dengan serban besarnya, dengan janggut panjangnya, jubah labuhnya. Kita tak tahu dalamnya. Betul tak? Ustaz tidak bermaksud menuduh, tapi kan realiti macam itu. Dan banyak yang tertipu. Kadang-kadang lebih baik yang pakai baju batik saja.
Songkok Soekarno. Allahu Akbar. Biarlah kita kelas terakhir relax sedikit. Itu sebabnya Ustaz pun relax saja dalam berpakaian. Karena ada function setelah ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jika demikian ilmu pengetahuan Allah tentang perkara yang tersembunyi, maka ini memberi isyarat lebih-lebih lagi betapa hebat ilmu pengetahuan tentang segala perkara yang zahir dan nyata. Dia Al-Khabir, tentang segala kemaslahatan dan kebaikan, atau sebaliknya mudarat atau bahaya tentang segala sesuatu. Ini poin penting. Allah Subhanahu wa taala, karena Allah selain Al-Alim juga Al-Khabir, Allah tahu tak setiap arahannya. Tutup aurat, salat, puasa. Allah tahu tak dalam arahan itu memang ada kemaslahatan bagi manusia. Jangan berjudi, jangan berzina, jangan minum arak. Allah tahu tak kemudaratan di balik larangan itu. Itu dia Al-Khabir. Itu dia Al-Khabir. Termasuk Al-Khabir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, kehebatan Al-Khabir. Di antara kehebatan Al-Khabir, satu, tidak ada satu pun perkhabaran yang bersifat kebatinan dan tidak ada satu pun yang berlaku pada mana-mana kerajaan dan tidak ada satu pun zarah atau atom yang bergerak dan tidak pula yang diam, tidak ada satu pun jiwa yang bergoncang dan tenteram, melainkan semuanya terdapat dalam ilmu pengetahuan Allah Azza wa Jalla. Ibu-ibu dan bapak sekalian, ada tak duanya selain Allah yang punya ilmu sedalam itu? Ada duanya tak? Tak ada. Bila kita mendakwa ada duanya, syiriklah itu. Allah mengetahui tentang future, Allah mengetahui perkara gaib yang tak nampak. Itu sebabnya bila percaya ramalan bomoh boleh syirik tak? Sebab itu bermakna kita telah menyamakan Allah dengan bomoh. Itu datangnya. Namanya syirik sifat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, dia mengetahui segala perkara yang sekecil-kecilnya. Apakah dalam pemikiran seseorang? Walaupun kita ada kata, oh dia tu hebatlah, dia boleh baca fikiran orang. Ustaz tidak nafikan, kadang-kadang boleh. Tapi setuju tak kalau Ustaz katakan tidak senantiasa betul firasatnya, betul tak? Tapi Allah boleh tak dikatakan senantiasa betul? Nah, yang macam itu tak ada duanya. Allah sahaja. Itu di antara makna kehebatan Al-Khabir. Dia mengetahui segala perkara yang sekecil-kecilnya, apakah dalam pemikiran atau yang nyata zahir atau yang tersembunyi tentang hal ehwal duniawi dan ukhrawi. Hadirin dan hadirat, Allah tahu tak? Setiap kita ini, siapa yang bakal masuk syurga, siapa yang bakal masuk neraka, Allah tahu tak? Tahu? Kita tak tahu. Nah, kita boleh tak berdoa kepada Allah dengan bukan, ya Allah, bukan maksud Ustaz, bukan sekedar masukkan aku ke dalam syurga, hindarkan aku dalam neraka. Kita boleh tak gunakan doa, ya Allah, andai kata menurut pengetahuanmu aku tertera di dalam Lauh Mahfuz bakal jadi penghuni neraka, tolong hapus ya Allah dan gantilah takdir itu agar aku jadi orang yang layak masuk syurga. Boleh tak? Boleh tak? Dia termasuk mubram atau mu'allaq? Dah lupa lagi. Mubram yang sudah pasti
Yang ini tak boleh dirubah-rubah. Betul tak yang sudah pasti kullu nafsin za'iqatul maut? Tiap yang bernyawa mesti mati. Bila ada di antara kita minta, ya Allah tolong jangan matikan aku untuk selama-lamanya, memang confirm tak laku. Sebab itu takdir apa? Takdir mu'allaq pula, takdir yang tergantung. Bila kita akan mati, ini boleh dirubah tak? Oleh sebab itu tak boleh minta, ya Allah jangan matikan aku, tapi boleh tak minta, ya Allah tolong panjangkan umurku? Boleh tak? Panjangkan umur, kita tak nafikan kita akan mati, tapi kita minta Allah tolong panjangkan supaya aku boleh memperbanyak bekal akhirat. Takdir apa yang kedua? Mubram atau mu'allaq? Mu'allaq ini boleh minta. Ustaz baca apa yang dibaca oleh orang ketiga terbanyak hafal hadis Nabi. Siapa namanya? Abdullah bin Umar ibnu Al-Khattab. Ada 3 orang menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi terbanyak hafal hadis. Pertama Abu Hurairah. Yang kedua wanita. Siapa dia? Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasul. Dan ketiga Abdullah bin Umar ibn Al-Khattab. Tolong ikuti. Dan para ulama akidah selalu gunakan doa Abdullah bin Umar ini sebagai dalil kebolehan minta sesuatu agar Allah robah. Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Ya Allah, andai kata engkau telah tetapkan aku dalam Lauh Mahfuz jadi orang yang menderita, tolong robah ya Allah takdir itu, dan tolong tulis agar aku jadi orang yang bahagia. Sekali lagi, Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Boleh hafal? Boleh hafal? In kunta, jangan hanya hafal konta kente. Ustaz nonton juga ya Ustaz. Bagus filem itu tentang hamba abdi kalau tak salah, yang dibawa dari Afrika ke Amerika. Sekali lagi biar 3 kali. Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Puan Kati, ada nota? Ada nota? Oh, kursi tak ada. Okay. Boleh tolong Mak? Ada ini. Terima kasih. Allahu Akbar. Kalau tak ada kursi bukan bermakna hari ini terlalu ramai ya. Kebetulan kursi di belakang saja tak tersedia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Betul tak bapak-bapak dan ibu-ibu semua kita memerlukan doa itu? Kita boleh berdoa dengan bahasa kita, ya Allah, andai kata SPM ini anakku ditakdirkan tidak lulus, tolong ya Allah agar engkau robah takdir itu agar dia jadi anak yang lulus. Boleh? Ya Allah, ketika keluar rumah setelah membaca bismillah tawakkaltu 'alallah, ya Allah, sekiranya di dalam Lauh Mahfuz sudah tertera pemergianku hari ini akan aksiden, tolong kau robah ya Allah agar aku selamat pergi dan balik. Boleh tak? Ya macam itu boleh. Ya Allah, andai kata anakku yang baru lahir ni, baru lahir pula, yang baru kahwin ini ditakdirkan dalam Lauh Mahfuz tidak akan dapat zuriat, tolong robah ya Allah takdir itu agar mereka dapat zuriat. Boleh tak? Yang macam begitu maksudnya. Termasuk mubram atau mu'allaq. Mu'allaq. Okey, kita teruskan.
Yang kedua, dia mengetahui segala perkara yang sekecil-kecilnya, apakah dalam pemikiran atau yang nyata zahir atau yang tersembunyi, tentang hal-hal duniawi atau ukhrawi, yang hadir atau yang gaib, semuanya dalam ilmu pengetahuannya, apakah tentang tempatnya atau masanya. Allah tahu tak bila kita akan mati? Yang kita tak tahu, itu maksud masa. Allah tahu tak di mana kita akan dikuburkan? Kita tak tahu, Allah tahu. Itu maksudnya, tempat dan masa, semua Allah tahu. Yang ketiga, ilmu pengetahuan Allah meliputi segala perkara yang telah terjadi, yang sedang terjadi, dan yang akan terjadi. Dan juga dia mengetahui apa yang tidak akan terjadi. Dan hanya dengan perintahnya semua kehidupan makhluk dapat berlangsung dengan lancar. Kita masuk pada bahagian hukum Allah dan Al-Khabir. Apa kaitan nama Allah Al-Khabir dengan hukum hakam? Allah menetapkan hukum, ada tak kaitannya dengan ilmunya yang sangat mendalam? Ada tak? Kalau menetapkan hukum tidak berasaskan ilmu yang mendalam, ada tak kemungkinan hukum itu akan menyusahkan, membawa mudarat? Itu maksud Ustaz. Allah Al-Khabir, mengetahui segala yang berkaitan dengan hamba-hambanya. Apakah yang boleh mendatangkan kebaikan dan manfaat, ataupun yang boleh mendatangkan bahaya atau mudarat ke atas mereka. Lalu Allah Al-Khabir menyuruh mereka melakukan apa yang mendatangkan manfaat, ataupun sebaliknya melarang mereka melakukan perkara-perkara yang boleh mendatangkan mudarat atau bahaya. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, segala ketetapan Allah di dalam Al-Quran, sama ada dalam bentuk suruhan atau larangan, kita selagi selaku umat yang beriman kepada Allah Al-Khabir, akan tolak ke atau senantiasa berkata sami'na wa ata'na? Tak akan mungkin tolak. Boleh tak Ustaz katakan sampai segala-galanya yang berkaitan dengan kita, segala-gala yang berkaitan dengan kita, betul tak Allah lebih tahu tentang kita daripada kita sendiri? Allah lebih tahu tentang kemaslahat kita daripada kita sendiri. Sebagai contoh, Allah SWT menyuruh hamba-hambanya agar menundukkan mata mereka daripada melihat sesuatu yang haram atau gambar-gambar yang tidak elok. Firman Allah, tolong ikuti. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Zalika azka lahum. Inna Allaha khabirum bima yasna'un. Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kehormatan dirinya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Allah suruh kita menahan pandangan dari melihat perkara-perkara apa? Haram. Itu sebabnya tolong ikuti sabda Nabi, ya ma'syara syabab, man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar
fa illam tastati' fa alai bisyam fa innahu lahu wija. Para pemuda, bila kamu sudah mampu kahwin, maka kahwin segera. Sebab dengan perkahwinan itu dapat menundukkan matamu dan dapat memelihara kehormatan dirimu. Jika kamu tidak mampu, hendaklah kamu berpuasa, sebab puasa adalah benteng dari melakukan maksiat. Ada kaitan tak dengan perkahwinan kita dapat menundukkan mata? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, sebagai contoh, Allah melarang mendekati nafsu syahwat yang diharamkan. Seperti firman-Nya, "Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Dan janganlah kamu mendekati zina. Sesungguhnya zina itu adalah suatu perbuatan yang keji dan suatu jalan yang buruk. Al-Isra 32. Contoh lain, Allah SWT juga mengharamkan bangkai. Maksudnya memakan bangkai, iaitu binatang yang mati tanpa disembelih. Sebab di dalamnya terdapat kemudaratan disebabkan darah yang terkurung dan tidak keluar di dalam daging tersebut. Allah berfirman, "Hurrimat alaikumul maitah wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillahi bih." Diharamkan bagimu memakan bangkai, darah, daging babi, bagi daging hewan yang disembelih atas nama selain Allah. Jadi al-maitah bangkai, ad-dam darah, lahmul khinzir daging khinzir. Juga bila binatang tersebut disembelih dengan nama selain Allah juga haram. Ustaz ingin komen sedikit. Baru-baru ini jadi viral, tak boleh wanita dipanggil Damia. Damia. Ada baca? Sehingga keluar dari salah seorang mufti di Semenanjung, tak boleh nama itu. Sebab Damia itu dari dam, dan Damia tempat keluarnya darah. Tapi hadirin dan hadirat, pandangan itu ditolak oleh mufti negeri lain pula. Tak salah kita sebut negeri mana. Ustaz cenderung kepada yang menolak ini, sebab tidak ada larangan dari Nabi. Hadirin dan hadirat, banyak lagi makna nama yang lebih teruk. Damia, apalagi kata orang Arab, tolong ikuti, al-asma'u la tu'allal. Nama itu janganlah terlalu dicari-cari maknanya. Kecuali memang ada unsur syirik lah. Seperti nama Abu Lahab kan Abdul Uzza, hamba berhala. Itu memanglah. Asiyah, wanita yang banyak buat maksiat. Anak Umar ibn Khattab, Nabi tukar menjadi Jamilah. Ialah wanita yang banyak buat maksiat. Kan nampak sangat tak elok itu. Hadirin dan hadirat, Ustaz tak mau panjang-panjang. Bila ada perbalahan, kita tak ada dalil larangan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang datang dari Nabi antara lain Malikul Amlak, Malikul Amlak atau Malikul Muluk, raja dari semua raja-raja. Tak boleh lelaki diberi nama itu.
Itu hanya nama khas untuk Allah. Betul tak Allah adalah raja dari semua raja-raja? Baik, kita teruskan. Demikianlah segala suruhan dan larangan Allah yang lain-lain. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang mengharamkan sesuatu atau melarang sesuatu tanpa al-khibrah. Maha suci Allah. Bila disebut maha suci, apa dia? Allah memiliki sifat itu atau terhindar? Terhindarlah. Terhindar daripada Allah mengharamkan sesuatu atau melarang sesuatu tanpa al-khibrah atau tanpa al-ilmu. Maksudnya tanpa ilmu yang sempurna dan lengkap tentang kemaslahatan atau kebaikan hamba-hambanya di dunia dan di akhirat. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, ada orang yang tidak menafikan suruhan itu, tetapi mereka hubung kait dengan iklim atau negeri. Mau contoh? Mau tak contohnya? Memang dalam Quran dan Sunnah disuruh wanita itu menutup aurat. Tapi itu kan untuk negara Arab saja. Hadirin dan hadirat, kita kena tahu Islam untuk Arab saja ke? Tak, betul tak? Tutup aurat dikatakan karena di sana banyak debu, mereka kenalah tutup lingkup. Nah. Itu satu lagi trend. Mereka tak menolak, tetapi mereka katakan itu untuk Arab saja. Nah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah untuk orang Arab atau untuk seluruh alam? Tolong ikuti, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Kami tidak utus engkau wahai Muhammad kecuali untuk seluruh umat manusia. Okey, kita berikutnya, jika disebut bergandengan, maksudnya apabila Al-Khabir ni, nama Allah ni disebut dengan nama Allah yang lain, apa maknanya? Okey, penjelasannya. Walaupun setiap sifat Allah mengandungi makna kesempurnaan, namun jika satu nama Allah disebut bergandengan dengan namanya yang lain, maka ia akan mengandungi makna kesempurnaan yang lain pula. Sebagai contoh, gandengan antara Al-Khabiru, Maha mengetahui, dengan Al-Latifu, Maha lemah lembut. Tolong ikuti ayatnya. Alam tara anna Allah anzala minas samai ma'a fatusbihul ardu mukhdarrah innallaha latifun khabir. Apakah kamu tiada melihat bahawa Allah menurunkan air dari langit, lalu jadilah bumi itu hijau? Sesungguhnya Allah Maha halus lagi Maha mengetahui. Apa makna latif? Maha halus, khabir, Maha mengetahui atau Maha mengenal. Allah latifun, maknanya maha lemah lembut. Dia mengetahui segala yang tersembunyi dan rahasia segala sesuatu. Dia telah menyampaikan air hujan hingga menemui benih yang terdapat di dalam tanah. Dengan proses demikian maka muncullah pelbagai jenis tumbuh-tumbuhan. Sedangkan khabirun, Maha mengetahui, Allah mengetahui segala rahasia yang terdapat di dalam dada. Dengan demikian keluarlah rezeki yang tertimbus di dalam bumi dengan ukuran tertentu sepanjang zaman.
Ibu-ibu dan bapa sekalian, begitu bertemunya air hujan dengan benih, lalu kan mula merekah, bertunas. Allah dah tahu tak? Allah dah tahu tak bahawa tunas itu kelak akan menghasilkan buah-buahan? Allah tahu tak? Yang buah itu ada yang manis, ada yang masam, ada yang Allah tahu tak? Itu dia khabir. Sebagaimana Allah sebut pada ayat yang terakhir dari surat Luqman, Allah mengetahui apa yang ada di dalam perut ibu, maksudnya ketika hamil. Boleh tak kita hari ini mendakwa, kita sekarang ini juga tahu dengan adanya scan, dengan adanya ultrasound dan lain-lain. Boleh tak? Tak berani jawab. Boleh, maksud Ustaz, tapi masih terbatas tak? Paling-paling dia punya jantina saja. Oh, ini laki-laki, ini perempuan. Tetapi anak tersebut, berapa umurnya? Di mana kuburannya? Dia nanti akan kahwin dapat anak dan cucu berapa? Allah dah tahu dah. Melalui scan, mana tahu itu semua? Itu maksud Ustaz. Betul tak? Betul tak pengetahuan Allah itu menyeluruh? Jangan kita sombong Allah. Doktor hari ini pun tahu. Tak tahu, paling-paling jantina. Itu pun ada tak kadang-kadang meleset? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, gandingan antara Al-Khabir, Maha mengetahui, dengan Al-Basir, Maha melihat. Tolong ikuti. Walau basatallahu rizqa li'ibadih la baghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha' innahu bi'ibadihi khabirum basir. Dan jikalau Allah melapangkan rezeki kepada hamba-hambanya, tentulah mereka akan melampaui batas di muka bumi. Tetapi Allah menurunkan apa yang dikehendakinya dengan ukuran. Sesungguhnya Dia Maha mengetahui keadaan hamba-hambanya, lagi Maha melihat. Maksudnya, Allah melapangkan rezeki seseorang dan menyempitkan rezeki yang lain semata-mata berdasarkan ilmu pengetahuannya yang maha sempurna. Jika bukanlah karena pengetahuan Allah yang menetapkan segala sesuatu dengan ukuran tertentu, maka akan pincanglah antara makhluk dengan sesama makhluk dan akan binasalah keadaan dan kehidupan mereka. Allah memberi rezeki berdasarkan ukuran. Hadirin dan hadirat, apabila kita sama-sama A dan B sama-sama berusaha, tapi ada tak kemungkinan nasib A dan B berbeza dari segi income, penghasilan, harta? Beza tak? Itu maksudnya Allah beri rezeki pada seseorang dengan ukuran. Sebab bila tidak dengan ukuran itu, manusia akan menjadi apa tadi ayat? Tentulah akan melampaui batas. Itu sebabnya kata Nabi, bila janin sudah menamatkan 40 hari yang ketiga, betul tak? 40 pertama nutfah sperma, 40 kedua alaqah segumpal darah, 40 hari ketiga kan mudghah seketul daging. Bila genap 120 hari, malaikat datang meniupkan roh sambil menetapkan rezekinya, menetapkan apanya,
bahagia ke tidak, menetapkan bila dia umurnya, bila matinya, sudah ditetapkan. Cuma itu semua termasuk tak dalam takdir mubram atau mu'allaq? Rezeki bila dia akan mati, bahagia atau menderita, mubram atau mu'allaq? Kita masih boleh minta tak? Yes, itu maksudnya tadi. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, andai kata ditakdirkan oleh Allah, berusaha sudah kuat dah, tapi rezeki tak juga mewah-mewah. Perlu reda tak? Sebab bila tak reda, akhirnya kita akan dapatkan juga, walaupun dengan cara macam mana, mesti binasa orang itu. Boleh faham maksudnya? Itu maksudnya dengan ukuran. Begitu juga kalau Allah SWT beri rezeki kita anak hanya 3 saja, walaupun ingin, Allah tak bagi. Ada tak kemungkinannya bila bertambah anak, anak tersebut akan jadi masalah bagi kita? Macam itu. Apalagi 3. Malah Ustaz berani mengatakan, andai kata sampai umur 70 tahun, suami 80 tahun, tak satu orang zuriat pun dapat, mesti berbaik sangka pada Allah. Ada tak kemungkinan bila kita cari juga, ada kemungkinan akan memalukan kita? Betul tak? Itu maksudnya. Reda dengan takdir. Ibu-ibu dan bapa jangan lupa ya, reda tidak membawa makna tak perlu berusaha. Boleh faham maksud Ustaz? Reda tidak bermakna kita tak boleh berusaha. Berusaha perlu tak? Cuma bila berusaha, maknanya income setakat itu juga. Reda lah. Maknanya itu ada isyarat. Betul tak? Segala ketetapan yang Allah telah tetapkan karena dia Al-Khabir. Tahu segala-galanya. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, orang yang beriman bila ditimpa musibah, malapetaka, betul tak? Mereka boleh sabar atau cepat menggelabah? Boleh sabar. Sebab dia tahu itu ketetapan Allah. Nah, yang ketiga pula, gandingan Al-Khabir dengan Al-Alim, Maha mengetahui. Tolong ikuti. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ خَبِيرٌ. Hai manusia, sesungguhnya kami menciptakan kamu dari seorang laki-laki dan seorang perempuan. Maksudnya, Adam dan Hawa atau seekor monyet jantan betina? Minta maaf, semua kita tahu. So, ada yang berpendapat begitu. Darwin punya teori evolusi. Kita berasal dari monyet jantan dan monyet betina. Dah. Bagi kita yang beriman, kita berasal dari siapa? Laki-laki dan perempuan, Hawa. Itu iman kita. Dan menjadikan kamu berbangsa-bangsa dan bersuku-suku supaya kamu saling kenal mengenal. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di antara kamu. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mengenal. Al-Hujurat ayat 13. Catat ibu-ibu. Ini biar jadi catatan nanti dilihat oleh anak cucu di belakang hari. Sebab barangkali bila Ustaz nanti dah buat buku, tak ada catatan di situ. Catat di samping ayat ini nih, Al-Hajj ayat 5. Surat Al-Hajj ayat 5. Surat Al-Hajj ayat 5 ibu-ibu menyebut dengan jelas asal usul kita daripada Adam
Hawa, yang salah silah keturunannya daripada sperma, darah, daging, ada yang menjadi, ada yang keguguran, semua lengkap dalam ayat itu. Surah apa tadi? Ayat 5. Yes, untuk mudah merujuk. Min zakarin wa unsa, itu ayat itu menjelaskan. Sebab Ustaz tertarik dengan komen seorang ulama dari Perth, Australia, ketika mengulas teori Darwin. Matlamat teori Darwin itu tidak lain melainkan untuk memutuskan hubungan kita dengan Allah. Maksudnya dengan wahyu Allah. Betul tak wahyu Allah begitu clear dari mana asal usul kita? Nah, karena tak faham Quran, tak mau belajar Quran, akhirnya belajar teori Darwin. Akhirnya menafikan. Nah, itu maksudnya. Itu tujuannya. Untuk memutuskan hubungan kita dengan Al-Quranul Karim. Okey, kita teruskan. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan manusia agar mereka saling kenal mengenali. Lita'arafu. Ada tak istilah kita bila ada pertemuan, kita gunakan istilah majlis ta'aruf? Ada tak? Ta'aruf maknanya masing-masing memperkenalkan diri. Bagus istilah itu. Li ta'arafu maknanya untuk ta'aruf. Dan saling tolong bertolongan, saling bantu-membantu, saling mewarisi, menunaikan kewajiban terhadap kaum kerabat dan kemaslahatan yang lain-lain. Itu matlamat Allah jadikan kita bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Namun demikian, orang-orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang-orang yang paling bertakwa kepadanya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Yang paling taat terhadap perintahnya dan menjauhkan larangannya. Kemuliaan seseorang bukan karena keturunan, bukan pula karena paling ramai pengikutnya atau paling banyak pengaruhnya. Kalau tak salah, bulan lalu atau 2 bulan yang lalu, Ustaz ada memperkenalkan satu kaedah. Tolong ikuti. Al-qurbu fil ansabi la yanfa ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan pada keturunan tak ada guna bila jauh pada sebab. Masih ingat? Bila ingat saja kaedah itu, ingat Bilal dan Abu Lahab. Betul tak? Mudah kita faham. Betul tak Abu Lahab adalah uncle-nya Rasul? Dekatnya, Masya Allah. Bilal pula orang Afrika, jauh dari Rasul, dari sudut keturunan. Tapi sebab-sebab yang melayakkan masuk syurga ada tak pada Bilal? Tidak ada pada Abu Lahab. Itu maksudnya kedekatan pada keturunan tidak berguna kalau jauh pada sebab. Sebab maksudnya usaha. Usaha untuk masuk syurga. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tetapi Allah alimun khabir, maha mengetahui lagi maha mengenal. Dia mengetahui siapa yang bertakwa kepadanya secara zahir, iaitu dengan melakukan suruhannya dan menjauhi larangannya. Ini sesuai dengan namanya alimun. Dan pada masa yang sama dia juga adalah mengetahui amalan batin orang tersebut sesuai dengan namanya khabir. Betul tak kombinasi alim dan khabir itu maknanya Allah tahu luar dalam? Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin bawa satu cerita. Tolong ikuti. Ummul Ala. Ummul Ala adalah salah seorang sahabiat. Abu Bakar Umar sahabat. Tapi kalau sahabat Nabi yang perempuan namanya, tolong ulangi, sahabiat. Sahabat. Beza tak? Yang ini laki-laki sahabat, yang ini perempuan sahabiat. Apa makna sahabat atau sahabiat? Orang yang hidup sezaman dengan Nabi dan
jumpa Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam. Itu dia. Jadi bila disebut sahabiat ni bukan girlfriend Nabi ya. Bukan. Sahabat tapi yang wanita. Namanya apa tadi? Ummul Ala. Ketika Osman bin Maz'un, tolong ulang, Osman bin Maz'un meninggal dunia, Ummul Ala ikut serta ta'ziah. Apa istilah ta'ziah? Bukan ziarah ya. Ta'ziah khas menziarahi orang yang sudah meninggal dunia. Itu istilah ta'ziah. Kalau ziarah yang hidup. Lihat kayanya bahasa Arab. Bila lain matlamat, namanya lain lagi. Itu sebabnya dalam bahasa Arab nama penyembelihan ada 10. Kalau sembelih itu sempena perkahwinan namanya walimah. Itu sebabnya bukan walimah namanya kalau tidak ada sembelihan. Sembelihan sempena kelahiran baby hari ke-7 atau 14 atau sebulan 2 bulan kemudian namanya akikah. Akikah itu nama sembelihan sebenarnya. Aqa ya'uqu memotong. Itu sebabnya anak yang durhaka dipanggil uququl walidain, memotong hubungan baik dengan ibu bapa. Uququl walidain, lawan dari ihsan. Itu sebabnya kata Imam Malik. Boleh share? Boleh? Apa kata Imam Malik? Boleh tak? Tidak sepatutnya untuk tujuan akikah share dalam satu binatang korban. Akikah satu potongan, satu baby. Betul tak? Kalau umpamanya untuk 7 baby, lalu 1 ekor lembu, 1 potongan. Maunya setiap 1 potongan, 1 minimal kambing lah. Jangan pula nanti ayam pula. Akikah minimal kambing, 1. Boleh yang besar-besar. Tapi 1 potongan, 1 baby. Oleh sebab itu, kata Imam Malik, tak kena makna akikah bila kita masuk syekh dalam sempena korban pada hari raya Idul Adha. Untuk pengetahuan saja. Ibu-ibu dan bapa sekalian, yang terlepas tu biarlah. Untuk next cucu. Boleh faham maksud? Bila sempena penyembelihan haji tamatuk, namanya apa? Al-Hadiyu. Tolong ikuti. Orang kita selalu sebut dam. Dam makna apa tadi? Darah. Orang kita panggil dam. Sebenarnya istilah agama Al-Hadiyu. Sempena hari raya Idul Adha namanya Udhiyah. Itu sebabnya dipanggil Idul Adha, bukan korban. Itu nama semua nama Melayu. Okeylah, Ustaz hanya nak beritahu kaya tak bahasa Arab. Sempena sembelihan ini namanya. Sembelihan ini namanya. Betul tak dalam bahasa lain tak ada macam itu? Wajar tak? Patut tak Al-Quran itu diturunkan dalam bahasa Arab? Allahu Akbar. Okey. Mengapa sampai kepada sembelihan tadi? Ya kan? Oh, sahabiah Ummul Ala. Ta'ziah tadi kan? Sempena kematian. Di hadapan jenazah Osman bin Maz'un. Hadirin hadirat, ingat tak siapa Osman bin Maz'un?
Beliau salah seorang muhajirin dari Mekah ke Madinah yang mula-mula meninggal di Madinah dan dikebumikan di Baqi'. Uthman bin Maz'un, muhajir atau ansar? Muhajirin yang pertama-tama meninggal dunia. Lalu dikebumikan di mana? Kan itu kuburan terkenal Baqi'. Yes. Apa Ummul Ala buat di hadapan jenazah Uthman bin Maz'un? Wahai Uthman bin Maz'un, bahagianya engkau akan mendapat penghormatan dari Allah di alam barzah dan di akhirat. Engkau akan terhindar dari azab kubur dan azab api neraka. Rasulullah dengar. Ya Ummul Ala, dari mana kamu tahu itu semua? Dia akan masuk syurga, dia terhindar dari api neraka, dia akan bahagia di alam kubur. Ya Rasulullah, Uthman bin Maz'un orang yang sangat taat. Salatnya, puasanya, dermanya. Siapa lagi yang Allah akan hormati kalau orang tidak macam ini? Maksud Ustaz bawa cerita ini, betul tak Ummul Ala menilai yang zahir saja? Itu dia, itu poin. Apa kata Nabi? Ummul Ala, aku Nabi. Aku boleh tahu perkara-perkara gaib, boleh saja kalau Allah berkehendak melalui wahyu. Aku pun tak tahu, kau tahu. Satu teguran tajam dah. Ya Rasulullah, mula sekarang bila siapa pun yang mati, aku tak akan recommend. Aku tidak akan suci-sucikan dia. Macam itulah lebih kurang. Hadirin dan hadirat, ada pengajaran tak di situ? Itu yang Ustaz kata, jangan tengok zahirnya orang saja. Kita menilai yang zahir, tapi ada tak yang batin perlu juga dinilai? Betul tak? Baik macam mana pun bila riak musnah tak? Bila ujub, bila takabur. Itu maksudnya. Ustaz ada sebut cerita ini dalam buku Ustaz, Hakikat Dua Kalimah Syahadat. Yes. Okey, kita teruskan. Kesan iman kepada Al-Khabir. Bila seseorang itu beriman kepada nama Allah Al-Khabir, apa dia Ustaz? Dia punya kesan positif, impaknya, implikasinya. Yang pertama, dia akan menjadi hamba Allah yang baik ibadatnya. Dia akan menjadi hamba Allah yang baik ibadatnya. Yakin dan istiqamah secara zahir dan batin di atas siratal mustaqim, jalan yang lurus. Hatinya senantiasa tenang dan tenteram menghadapi takdir Allah, sebab dia sungguh yakin bahawa segala sesuatu yang berlaku di dalam kerajaannya, apakah yang baik atau sebaliknya, semuanya sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali, yang kita panggil dengan apa? Takdir. Yang kedua, selama manusia meyakini bahawa Allah Maha mengetahui segala yang boleh mendatangkan manfaat atau kemaslahatan baginya, maka dia akan senantiasa menerima pengaturan Allah secara total. Apakah itu urusan yang besar atau urusan yang kecil. Mereka tidak akan menyelisihi perintah dan pengaturannya, tetapi akan menyerahkan dirinya kepada kesempurnaan ilmu pengetahuan Allah dengan penuh yakin. Apakah pengetahuan, apakah pengaturan Allah yang bersifat kauniyah, yakni segala ketetapan Allah yang ada di alam ini, atau ketetapan Allah yang bersifat syar'iyah, yakni pengaturan Allah pada hal-hal yang dicintai Allah dan diredai. Ustaz nak jelaskan sedikit. Penetapan Allah itu ada yang kauni, ada yang syar'i. Ada beza tak? Ada. Penetapan Allah dari sudut kauni, kejadian. Betul tak Allah sudah tetapkan yang namanya Abdullah Yasin ni pesek, yang namanya John itu hidungnya mancung,
Itu termasuk tak ketetapan kauni? Ada orang tinggi, ada orang rendah, ada orang putih, ada orang hitam. Itu namanya ketetapan apa? Kauni. Ketetapan syar'i pula, yang ini wajib, yang ini sunat, yang ini haram, yang ini makruh. Kan itu namanya, yang 5 itu kan namanya hukum syarak. Betul tak? Kedua-dua hukum tadi, hukum apa yang pertama? Kauni. Yang kedua hukum? Betul tak? Semua itu diatur oleh Allah berdasarkan ilmunya yang maha luas, Al-Alim dan Al-Khabir. Betul tak? Kalaulah kita dah yakin yang mengatur itu maha mengetahui, betul tak? Yang paling sesuai, kita terima saja apa adanya. Hadirin dan hadirat, mengapa kita boleh terima bila beli handphone yang mereknya Samsung, model sekian, tanpa tanya-tanya lagi, sampai di rumah, buka kotak, lalu gunakan buku dari kilang jenama tersebut, tanpa ragu. Mengapa tanpa ragu? Yakin tak bahawa yang membuatnya lebih tahu dari kita pengguna? Betul tak? Betul tak kita made by Allah? Allah turunkan dari langit kitabnya, lalu kita tolak, kita ragukan? No. No way. Boleh faham Ustaz? Senang saja memahaminya. Kalau kita, tentu saja, itu tak boleh kalau orang itu tak beriman. Itulah antara lain mengimani satu demi satu nama-nama Allah. Betul tak? Menguatkan keyakinan kita lagi. Kita yakin akan kehebatan Profesor Dr. Hamka, Allah yarham. Oleh sebab itu, kita tak banyak mempertikaikan barangkali bila kita baca buku-buku beliau. Sastra ke, agama ke, betul tak? Ustaz tak kata tak boleh dipertikaikan. Tak banyak kita pertikaikan. Karena apa? Dia ada profesor, dia ada PhD. Betul tak? Betul tak kalau Ustaz katakan banding Hamka dengan Allah? Tak ada apa. Abuk pun tara. Betul tak? Mengapa diragukan Al-Quranul Karim? Di situ saja kita boleh fikir. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, tadi hukum tadi bila ada kaitan dengan penciptaan atau kejadian namanya hukum kauni. Itu sebabnya kan ada ayat kauniyah, bulan, bintang, matahari, betul tak? Dan satu lagi hukum apa tadi yang berkaitan dengan hukum syarak, hukum syar'i. Yang ketiga, dia akan senantiasa bersikap adil dan berakhlak mulia kepada sesama makhluk, apakah dalam suasana reda atau murka dan lain-lain, hatta terhadap musuh-musuh Allah. Karena kekufuran mereka, dia tetap tegakkan keadilan. Ini ayatnya. Ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu jadi orang-orang yang selalu menegakkan kebenaran karena Allah, menjadi saksi dengan adil. Janganlah sekali-kali kebencianmu terhadap sesuatu kaum mendorong kamu untuk berlaku tidak adil. Berlaku adillah, karena adil itu lebih dekat kepada taqwa.
dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Hadirin dan hadirat, ayat ini sangat mustahak, terutama pada akhir-akhir zaman ini. Betul tak sekarang terjadi peperangan antara umat Islam dengan Yahudi di kawasan sana? Benci tak kita pada Yahudi? Tapi semua Yahudi ke tak baik? Tolong pastikan dulu. Tidak semua. Kita baca berapa banyak di dalam Israel sendiri yang tak setuju dengan polisi kerajaannya. Betul tak? Itu sebabnya bila jumpa ada warga Israel saja di Indonesia ke, di Thailand ke, di Singapura ke, lalu bunuh. Tak boleh. Itu maksudnya. Janganlah karena kebencianmu, lalu kamu tidak berlaku adil. Bom sana, bom sini. Betul tak? Akhirnya orang tak bersalah pun mati. Ini yang membuat, setuju tak kalau Ustaz katakan imej Islam jadi rosak pada akhir zaman karena ekstrim tak menentu. Hendaklah berlaku adil walaupun dia itu musuh awak. Cukuplah Allah tahu ibu-ibu apa yang Ustaz nak cakap. Cukuplah Allah bayar cash kezaliman mereka dengan kebakaran yang menjadi-jadi saat ini. Sehingga mengemis dari dunia minta tolong. Betul tak? Berita betul ke itu? Banyak sumber Ustaz dapat dengar. Betul tak? Allah Subhanahu Wa Taala sampai kilang senjatanya pun meletup. Luar biasa. Betul tak firman Allah? Tolong ikuti, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka membuat rencana jahat dan Allah membalas rencana mereka, dan rencana Allah lah rencana yang paling baik. Hadirin dan hadirat, Ustaz sebenarnya nak masukkan dalam Telegram group, tapi belum lagi sempat. Dengan kebakaran yang menjadi-jadi di sana itu menimpa Yahudi, kita umat Islam menurut pendapat Ustaz pribadi boleh sujud syukur. Kalau ditanya mengapa Ustaz? Di zaman Sayyidina Ali ada kelompok Khawarij. Pernah dengar? Kelompok yang keluar dari barisan Sayyidina Ali karena Sayyidina Ali tidak mau meneruskan peperangan dengan Muawiyah. Kan itu ceritanya. Khawarij menghukum Ali kafir, Muawiyah kafir, Amr ibn As juga kafir. Pendek cerita, Sayyidina Ali mendengar ketua Khawarij mati di kawasan Yaman. Siapa yang mati? Leader Khawarij ini mati di Yaman. Ali sujud syukur. Betul tak Khawarij itu sebenarnya dah memusuhi Islam? Yahudi memusuhi Islam, kebakaran terjadi. Kalau salah pribadi, sujud syukur. Betul tak selama ini kita kewalahan tak melawannya macam mana? Di saat-saat yang sama pula Arab berkelahi sesama sendiri. Sekarang Allah datangkan balaknya terhadap. Hadirin dan hadirat, kita penuhi saja harapan jemaah kita ini. Tolong Ustaz minta tolong doakan pesakit Ahmad